Rongoze mafundi, tsamba. Tsipvuwe za hangu, zabakia pvo ziwabakia. Sa tsipvuwe za hangu. Zabakia pvo ziwabakia. Eka watsudjo baki wadoda fundi Djibrilu, aya. Mimi mwanadamu normal. Namdjoka ufa mandanyi bo mafundi. Kamna kauzisiwe za hangu kaburini. Mi mwanadamu. Mi tsi nde usaidiyo dini inu. Pvane mbapvi ndjema nifanyao, inu Mungu ngutsodjo djuwa ntowe yapvehe mrwadji, emi ndo mimi. Mi tsina kaushinda nifaidishe dini, wala ni défendre, wala niheze, emi ndo. Hunu waka wendji wema watukufu wasaidiye dini, emi ndo mimi. Mamtsodjo dja nife. Eka tsifu, Mungu ngutsodjo pveha wandru wadjo wadjo heleze dini. Wadjo hidjuwa raha nami. Wadjo yeneza raha nami. Pvanu dunia inu mafitsi. Ilmu, narisome hata, eka kapvatsi imani, kapvatsi ubinadamu, ilmu iyo ketsina faida. Ilmu, kakatsina ubinadamu, ketsina imani, usikiniye wanadamu, usikiniye maraiya, yo hama marashi yatsona vushe. Yo hama marashi yatsona vushe. Yo hama shahula shatsutilwa shingo. Ke ilimu itsodjaya. Sha kapvatsi imani uka wandru wana mangu watabiyao. Yerifanye, sha pvo basi mdaza mlala, ngasina ilimu. Badi kapvatsi yasoma yatrende ya Iblisa shetwani. Iblisa wasomo hata ka shefu wa malaika. Waka shefu wahe groupe wahe malaika wahe premier ciel. Ingapvo mndru yasoma yatrenda Iblisa shetwani. Ingapvo mndru yasoma yatrenda Iblisa. Shetwani mndru yarumwa na délégation ya malaika wakenda warumwa ni Mnyezi Mungu. Umndru akana ilimu shetwani. Eka kapvatsi imani na ubinadamu, we ilimu kaitsina maana. Watukufu wa Islam, ili nidje numéro 1, 2 ya hadithi sheleze minute razedjeza. Sa tsirongoze mafundi tsiyeza. Kawaishiya ndizo kwadjaisha ya mfera hao sa tsamba eza Mungu na mtrume. Na mi ngamdjuo ka ngwadjo ishiliye darasa. Ngamdjuo ka idarasa inu ngwadjo ishiliye. Au kamwe partager wo hishiya. Ili wangaliye wadje wande wa corriger. Izo ngwadjo hishiya ra wandza ra kwadjandza. Yo ngamdjuo. Tsena msubuti nambe. Emafundi wa dini wa. Walo Ngazidja, Ndzuwani, Mwali, Fara, piya, hata Arabuni. Zidarasa zangu wo uzishiliya. Amsubuti nambe, wo uzishiliya. Tsena mdjo subuti nitse signature, wo uzishiliya. Wo uniyenga, sha wo uzishiliya zidarasa zangu. Wo hundeya, sha mpaka wo ishiliye zidarasa zangu. Mbela mzedju. Wo kwadjulala ra wedje ishiliya zidarasa zangu. Wo, tsena ngamzambo. Confirmation. Wo kwadjusiuha ra wedje ishiliya. Ili yeka wo ishiliya, wadje wangaliye foti, wende wandeye wa corriger. Basi apvo ngamdjo ka ngwadjo isha zina hamba, émission sa tsipveya. Ngwadjo zishiya. Eka tsirongowa nayo wadja foti, ili wado note, wado note izo nambao. Wo hishiliya ze ndjema wadaza. Wadja mna erreur wa note. Ili wadje wende wakentsi wa corriger wande, basi wo uzishiya izo nambao. Iyo ngamdjo ka wo uzishiya. Na hata ne madhwamana wa sirikali, wo hishiya izo nambao. Re unandzo, re utsunandza, wo hishiya ze darasa. Iyo ngamzidjuo. 100% ngamina confirmation ngamzidjuo. Watukufu wa imani. Sa tsirongoze mafundi wontsi piya walo pvondze, no walo ndani. Ye madhwamana wahe ntsi. Nge ndrongoze tsena madhwamana wahe diaspora. Madhwamana wahe ntsi. Ika ubidi. Ike pvanu pvasa. Zemeli. Nde zemeli. Ike pvanu pvasa zemeli. Zidjayo harimwa e poro ya Mwali kazitsupvira. Ili yaka ubidi. Yaka ubidi. Pvo rabazizo wandru walo Mwali. Ili watsidje uka owade utsidjo roha udja hunu. Yo normal riziye owade utsidje. Normal, relewo. Sha ridjo kemesha hau piya ngao hunu. E yaka ubidi. Ike ritowa meli, watolwa budget, budget ya kamili, watolwa budget. Iko bidi kentsi, watolwa budget. Ze magaze za ntsohole zilo Moroni, Ne ze magaze za nkuhu na nyama zilo Moroni. Ne ze farmasi zilo na ze maski, ne ze malalawo, ne ze za uwana na le buhuo, na uwana ne hawa ne situation. Hata ndrongo za Doliprane izo pia, haina qualité ya malalawo, na haina qualité ya shahula. Ika ubidi ka pvanu wasa watolwa budget, ze meli za ndiso djaza zenda ze pvahuwa Mwali zeredjei. Wala pvanu djo kubali uka kweli, ngarisina usilamu na ubinadamu. Yapvo ndapvo nadjo kubali mimi. Uf, tsamba nda mimi. Ndapvo nadjo kubali uka kweli ngasina ubinadamu, ngasina wananyasi wa Mwali. Ndapvo nadjo kubali uka kweli si wanadamu, sisi ngasina ubinadamu. Yeritsoka harimwa situation ya corona Ngazidja na Ndzuwani. Karidjaka udjuwa uroha. Napvo ngasina ze mwaye pia. Ze ntsi za shiarabu wapvuwa mviyo. Wabala msaada warereye Ngazidja. Napvo waka corona. Watiya ze maski zahawo, za mviyo zidja aéroport ya Hahaya. Rende rirenge misaada. Yo juzi bo wa Komori. Yo juzi bo wa Komori. Yo juzi, kamri Mnyezi Mungu, ba ila juzi. Ila juzi. Yeritsopara mviyo. Zila ze ntsi za kiarabu. Za mviyo rezipara, zila ze ntsi za kiarabu. Zidja zidzubu Hahaya. Zibaliya msardini na makarito. Besho karitsudjuwa iho zahenda. Omuhimu zidja. Reka redjuwa iho zahenda, reka kadjuwa omuhimu zidja. Besho karitsudjuwa iho zahenda, sha zidja. Na pvala ngapvo corona, nungo wahara ze aéroport. Wadja wapvehe misaada iyo rirenge. Wendzao. Madagascar wabala dalao. Amviyo itolwa. Madagascar. Ibaliwa hata idja Ngazidja ho aéroport. Besho ye malalao yo karitsudjuwa ngaonda hutsaburi tsona ze geste ukabaliwa. Wandru watra ze maski ya djantso, ye mamviyo iredjei. Wao Waarabu. Wao ma Madagascar wala ramba wo tsi Waislamu. Yo nde sirikali ya Madagascar riwadeyao. Na iho ngapvo Usilamu mwindji Bushini. Ye Bushini yo watso Waislamu ye sirikali. Watsopveha mviyo ya malalao. Wadje waripveshe Ngazidja rile. Ya mviyo ya lahule. Sisi mahala ha 30 minutes. Ye Waislamu. Tsabule kaburi. Tsabule kaburi. Sabu bangwe ni kiyama. Ye sisi iyo tsi ya mviyo idjo kaula Madagascar. Iyo tsi ya mviyo idjo kaula Dubai. Iyo tsi ya mviyo idjo kaula Qatar. Iyo 30 minutes hotsola Shindini hwenda Mwali. Iyo 40 minutes. Iyo 30 minutes hotsola Bimbini hwenda Mwali. Izo 30 minutes hotsola Bimbini Ndzuwani hwenda Mwali. Mdru tso wona Mwali tsaina. Kanga we Bimbini tsaina Mwali. La ilaha illa Allah. Ye sisi damu ndzima. Wananya. Ngarono ndziro hotowa wana meli. Na mbabidje. Ngasi waharano uwade, yeka mtsopvaya ze ngwandru wapvayao. Badi pvala wakati Katwari waka uripvesheya wo uwade ukaya. No watsopva ze ngwadjo aéroport zidzubiswa wendzao. Badi pvala Madagascar wakati waka upveha mviyo pvala uwade nguwo, yeka watsatsopva ze ngwa wahadja wahantsi wendzao. Yeze meli katsohenda zadzubisa waridi waredjei. Ye masécurité wazunguliya wo Mwali, ye kwatsoambilwa wenda ho poro wenda warenga. Izi ndrongo izo. Ye untsu nde wakati wahe zaka. Ye zama zahe zaka za Komori ngizo ndaho. Ye ze habari zahe zaka za Komori ngizo ndaho. Ye zama zahe zaka ne ze habari za usi ngizo ndaho. Ye ntsu ndo wakati zaka bidi tolwa, eba ne zaka ye utolwa nda, yo pvehwa nda. O Usilamu kodjamba mdru djo towa zaka ro wakati we djadje ka Muislamu ngari mwa tabu. Ezo Usilamu tsu ndo hamba. Ha? Ye Usilamu tsu ndo hamba uka takdimu zakat. Uka eka Usilamu ngo harimwa tabu mdru djo hatowe zaka avant, ro wakati we djadja. Uka ezaka yaho ibidi utowe omwezi wa mars. Sha wadjiri kafa Uislamu ngwatabia, ngodjo djo witowe avance ya pvaha raha mars ya djadja. Uislamu tsi ndo hamba. Uka mdru djo atowe zaka avance, eka wadjiri problème. Ye pvanu problème nda ipvi djoka udjiri hane. Wandru wafao. Pvanu ezama za zaka, ne mashama ya zaka, ne mafundi, ne pvanu udje yani. Tsendo hadisi. Pvanu udje, pvanu ngamlindo djani. Ngamlindo mwalihise. Kena uhisa wahandza Rabbal Alamin. Wadjo udjuha wahime. Mnyezi Mungu kana uwarantsi. Mnyezi Mungu kana uwarantsi. Heze dua zahe mara Mnyezi Mungu ngudjo vukisha wananyasi walo Mwali. Heze dua zahe mara Mnyezi Mungu ngudjo vukisha wananyasi walo Mwali. Sha ngamdjo hufa mwone. Mdjo wasulu makaburini mwone. Haina mndru yadjo shinda yasaidiye wandru walo Mwali. Ra mafundi walo na amri. Ra madhwamana wa sirikali. Ra madhwamana wa opposition. Ra madhwamana wa mabiro pia. E matajiri wa Komoro, utajiri wahanyu wa hindri? E matajiri wa Komoro, utajiri wahanyu wa hindri? Tajiri fulani, epvanu utajiri wanu emana wende, utajiri u. E untsu ndo wakati yabidi mwonese utajiri wahanyu. E ekipu ya Komori ihundru, ritowa mapesa. Ila ekipu yahundru, eya wandru wafao. Enyi tsutowa mapesa muhimiliya ekipu ya mpira. Subhanallah al-azim. Cœlacanthes, badi Cœlacanthes ya hatru sontsi pia. Ye matajiri nyi tsutowa mapesa ya enveloppe, 1 million, 2 millions, ba ye ekipu ihundru, mwarenge ya leteli, owafao, nyi kamtowa 1 million na 2 millions. Owafao, owananyanyu. Enyi tsutowa mapesa muhimiliya ekipu ya mpira rwati yabi. Enyi kamtowa mapesa nyi matajiri. Owananyanyu walo wawade. Epva nzemeli izwilo yapvo emana zitso udjaziwa shahula na malala, zapvehwa Mwali za barindi. Epva nze budget mala itso utolwa yapvehwa Mwali za barindi. Kitsutsaha bwabwabwa. Usilamu tsi bwabwabwa. Mirongowo na acts. Ondo walo Ngazidja tsi warongoza. Mnyezi Mungu nadjaliye emirongo inu iwandjiye mo zifubani no rohoni. Maudu ridjuhe rihundre. Randiso wona meli zandiso roha Ngazidja na Ndzuwani zenda Mwali zibale shahula. Ne shahula isho kutsuka ngashendo shahuliziwa owalo Mwali. Yo ibidi yende, hauka iyo haki yahawo owa Mwali. Yetsu ndo kaze nde wahuliziwa. Iyo haki yahawo wasaidiwa. Iyo haki yahawo wasovewa. Iyo haki yahawo wasaidiwa. Iyo haki yahawo wasovewa. Iyo haki yahawo. Pvanu yo kwatsumeya. Yo kwatsumeya. Emisada yo idja mindji Ngazidja rili. Emisada yo idja Ndzuwani mindji rili. Mwali ngwa souffreo. Iyo haki yahawo wanikiwa. Badi pvwadja misada mindji Ngazidja ihisa Ngazidja watukufu. Badi pvwadja misada mindji ihisa Ngazidja kedjenda Mwali. Leo inu turu yahawo. Inu kwatsurimeya, inu kwatsumeya, inu haki yahawo, wanu maraiya, wanu wanantsi, wanu ndasi. Yo kate budget ibidi itolwa, pvatsina msada wa pvondze, nde ntsi uyo ibidi itowe. Re matajiri, re zazaka, re yentsi, re madhwamana, ibidi watolwa budget, meli zidjaze, zidohenda no hudja. Kedjabidi pvwake mndru Mwali, wandru walo 53 000. Izo nyumba ngapvo watukufu. 53 000 personnes. Iyo budget ya ralenga, iyo budget pvapvo titi. Iyo ralenga ko iyo 2 millions euros na 3 millions euros. Zitsodjo djaza ze nyumba za wandru walo Mwali. Iyo budget ya ralenga. Iko iyo 2 millions na 3 millions euros. Izo ralenga. Mtsodjo towa Mwali, wandru walo 53 000. Iyo wandru wanga. Kariri Mnyezi Mungu. Waislamu, ili nidjo harimwa hadithi sheleze miniti ba ngazindru zahisi. Oka épisode ya leo. Yinu ibaliwa no wananyasi walo Mwali ndo wabali épisode ya leo numéro 45. Tukufu, namtrini wananyasi walo Mwali GM spécial. Ya ukana eka warantsi washangwa wana wananyawo wawaisheleyao. Karitsi matajiri. Karitsi matajiri. Karitsi ma milliardaire. Sha ngariwandzao he roho, ngariwandzao heze moyo zahatru. Nasi rirandisa ufanya mbapvi mbapvi rashinda leo, maudu ngaridjo pveha mapesa tsena. Ngarombo Mngu rihundre yasa tsena ripvehene lundi ne, hata rifanye, hata mpaka rishiye ze ndrongoo zindzi. Sarombo Mwenyezi Mungu aribuliye rifanye. Karitsina. Ngambeho message tsena yaho diaspora. Sa tsi ndrongoo zo loko, pvapva mbeho diaspora. Diaspora wo ndo wandru walo pvondze piya. Sha haswa nde diaspora ya Farantsa, waka walo pvwalo mapesa. Ntsupvumbe diaspora ze ntsi za shiarabu, waka wandru wasomao, wafanyao hazi, walipvwa mba mna riali mba mtiti. Mndru ulo Dubai ngulipvwa mba mtiti. Mndru ulo Dubai, wo katsina mapesa. Mndru ulo Saudia ngulipvwa mba mtiti. Ntsupvumbe diaspora ya Arabuni na Afrika na zo, nde ilo Farantsa. Ambehe message. Sha ra nidje pvahe message ya diaspora. Uqsimu billah. Uqsimu billahi ghayra hanith. Ngamlapvo ha Mwenyezi Mungu. Pvwatsina upvenya wala ulime upvere. Ne malaika waili. Ne malaika waili. Ne malaika waili. Wandzihao izo nambao mimi. Ne malaika waili wandzihao izo nambao. Ngapvo Rakibu, ngwandzihao ze ndjema, ngapvo Atidi, ngwandzihao ze ndjema, ngapvo Mazaidi, ngwandzihao. Ngamlapvo ha Mwenyezi Mungu mtukufu. Eka pvala mimi, ngamina mapesa. Memu yahangu mimi. Ntsupvumbe Air Darassa. Eka pvala mimi, en personne, ngamina mapesa mendji, ngami tajiri. Harimwa matajiri wa Komori. Ngamina magaze. Eka pvala ngami tajiri, hama nde matajiri wa Komori. Walo na ze magaze, ne maluka, ne magari. Ngamlapvo ha Mwenyezi Mungu. Uqsimu billahi al-azim. Wandru ngwaniwonao dja ngwafikiri pvanu ngami milliardaire, sha mi ntsina mapesa. Mngu yetsonipve mariziki tsili yahisa. Sha ngapvo waniwonao pvo nipvaya ngwafikiri pvala mi tajiri. Kudjwa angalia harimwa ye konti hangu, mimi. Ngamlapvo Mwenyezi Mungu, apvasa inu nizamba. Hudjenda wangalie konti yahangu mimi apvasa. Eka i dépense 300 euros. Basi ze laana za Mwenyezi Mungu zidjo nendelea. Ye konti yahangu mimi, fundi Djibril. Nde konti yahangu mimi. Wandru waniwonao wafikiri pvanu mi tajiri, mina mapesa. Inu ngaritsingo djikaza ho usilamu ya uka ritsidjisise ntsini ritsidjibali usilamu. She konti yahangu mimi. Eka huibuwe konti yahangu apvasa. Eka uparisa ingiyo na mapesa ya dépense 300 euros. 300 euros. Bahi tsidjo karadhi niombe uka ze laana za Mungu zidjuu wakati. Ye konti yangu kaidja dépense hata 300 euros. Nde konti yangu mimi. Mimi. Basi uqsim billahi ngamlapvo ha Mwenyezi Mungu tsina zimshinda. Eka pvala tsika tajiri, matajiri wa Komori, ma businessman ne, ngamina ze maduka ne magari. Basi yadjoka yahiso wakati unu apvasa. Wallahi al-azim. Ndjadjoka na maduka. Ndjadjoka na magari. Ndjadjoka na majumba. Eka pvala tsika tsiwaha majumba Komori. Hau tsika tsihulu majumba Farantsa na Dubai na tsinda hupve. Ndjadjoka na majumba. Ndjadjoka na magari. Ndjadjoka na maduka. Yake yapvo Mwali ngwafo ha ndzaya kwatsina malalao. Utajiri udjoka uhisa leo wontsi piya. Uqsimu billahi al-azim. Ngamlapvo ha Mwenyezi Mungu tsina zimshindao. Tsena malaika wake mazahidi. Utajiri udjoka uhisa leo piya. Wake magari yawo djoka tsiyahuzu. Zinyumba izo djoka tsizihuzu. Ye maduka yawo djoka tsiyahuzu. Hauka zo zidjo henda Mwali. Ndjadjoka na utajiri. Nihentsi Mwali walale na ndzaya. Mwenyezi Mungu ngudjuo ka ntsina utajiri. Mwenyezi Mungu ngudjuo ka ntsina mali. Mwenyezi Mungu ngudjuo ka ntsina utajiri. Sha eka pvala tsika na utajiri na mali na majumba na magari. Kadjadjoka yapvo hata 24 heures. Uqsimu billahi al-azim. Tsidjoka tsizihuzu tsipveha Mwali. Sha Mwenyezi Mungu ngudjuo. Hayizo Mwenyezi Mungu tsina zikushindao. Utsinirengeye ha ndrongoo ikao ntsina ushinda nzifanye. لا تؤاخذنا ما لا طاقة لنا به. لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Ngapvo ndrongoo ikao ridjo zandza sha karitsushinda. Utsiriadhibu hizo ikao karina ushinda. Utsirinike le baya lahaho ha ndrongoo pvokao karidjo shinda rizifanye. Ya Rabbi. لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Ya Rabb, Mwali ngwao harimwa situation grave, Mnyezi Mungu wende mwinyi uwasauve, karitsina zo ufanya. Karitsina zo ushinda riwafanyile. Mnyezi Mungu wasikiniye, basi isi karitsina ze moyens. Mnyezi Mungu watoleye le baya, ba karitsina ze moyens. Ye mbapvi ridjo upveha, iyo nde mbapvi rilo nayo. Eka ripveha 2 millions, ripveha 6 millions, eka ripveha 6000 euros, eka ripveha 10 000 euros, iyo nde mbapvi rilo nayo, kayina ushinda itowe le baya ilo. Sha, iyo nde mbapvi rifanyao, mbapvi ridjo ushinda. Eka ripveha 2000 euros, ripveha 6000 euros, ripveha, nde mbapvi ridjo ushinda risaidiye, sha kayina ushinda itowe le baya ilo. Kayina ushinda idjaze malaho ya ushahula le baya lirohe. Kayina ushinda iwadjusize le baya ilo. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ngoriwono ze nafsi zahatru. Ngowono ze roho zahatru. Ngowono ze moyens zahatru. Uka karitsina. Eka ngasina ridjo fanya. Rendjezi ze mbapvi ntiti rilo nayo rishinde ri avance riwasaidiye. Mbapvi ntiti rilo nayo randiso wasaidiya leo, rendjezi ze mbapvi tsena. Rishinde riwasaidiye. Izo ritsodjo shinda, Mnyezi Mungu utsirirengeye huriadhibu. Utsiriadhibu hizo ikao karina ushinda. Utsirere baya hizo ikao karina ushinda. Utsirere baya hizo wandru wadji wadjo shinda watso uzifanya. Watukufu, hautowa ye hadisi ya Mtrume yaheze haki. Ndeze haki za Muislamu, ho usoni mwa Muislamu yabidi yanikiwa zo harimwa ye hadisi. Ikao ngebidiyo Mwali wanikiwa zo. Na haina Muislamu ibidi yanikiwa zo. Haina Muislamu ibidi yanikiwa zo. Hautimizi ye message na mbeze ndrongo ntsanu. Nde diaspora. Nde diaspora. Inu aibu. Inu honte. Haina mdji, haina bavu, ngwaona mapesa. Waundjiliye. Ngwandzo wahe misihiri midjini hawo. Ngwandzo watriye pare o midjini hawo. Nde diaspora ilo Farantsa. Nde diaspora, pvanga mdje diaspora rantsi. Ngena mbe zila ndrongo zahe haki zila. Ba izali zidjoka utimize darasa. Nde diaspora. Diaspora, diaspora, diaspora. Nde diaspora ilo Farantsa, diaspora. Uka sontsi piya si diaspora. Uka mi nde kina. Ine mndru ulo Farantsa yo diaspora. Wana hangu wa Farantsa, mndru mshe hangu Mfarantsa, yo piya si nde diaspora. Diaspora nde ine mndru yenshi mpvondze, yo diaspora. Sontsi piya si diaspora. Amrongoze diaspora. Wadungo fanya ze madjilisi. Nde diaspora wako organiser ze madjilisi. Aibu. Tsena honte. Aibu. Tsena honte. Nitso organiser madjilisi, mhundru 40 000 euros, 20 000 euros. Heni semaine. Heni samedi, heni dimanche, madjilisi. Leo mdji fulani ye pare, leo djao. Leo diaspora nganyina économie ya mapesa, leo djao. Leo mdji fulani, leo mdji fulani, wandru wadjuha diaspora, madjilisi. Déjà ngasina une semaine, deux semaines, deux semaines. Mwali ngereki. Epvanu nyidje diasporani. Nyidjani diasporani, nyidjani diasporani. Diaspora djani. Ani mwandzo nielewe, diaspora djani, diaspora. Ani o unanya ndawo. O binadamu ndawo. O binadamu ndawo. Weyaka zintsi zaho mdjini haho. Yapvo nyi kamna woro utsanganyiha mwatowa mapesa, mwasauve Mwali, diaspora, kamna usauve Mwali. Yaani pvo yaka wanu kwatsufanya mashuhuli ya ada na mila, yapvo kamna usauve Mwali. C'est la honte. C'est la honte. Ye diaspora harimwa dakika kumdjo shinda mtowe 100 000 euros na 200 000 euros. Ntsuvumbwa sisi, ridarasa mndru atowa 50, ola atowa 100. Si ufanye mbapvi rashinda. Ritsanganye risifanye. Nyinyi diaspora, mdjo shinda mtowe hata 200 000 euros harimwa seconde. Ye zikao zahe manotable, ntsele, pvani manotable bo watukufu wa heri, manotable. Wazee wa mila na ntsi, wa hishima, rimhishimuoni. Nyi tsodjwa mwonana mwambe ukana fulani atowe, mdji fulani watowe 20 000 euros. Nyi tsozifanya. Mdji fulani na watowe 20 000 euros, fulani 5 000 euros. Mwali ngeriki iyo ngefao. Epvanu djani bo diaspora. Enyi djani. Tsi ndo wababa manotable. Tsi ndo wababa wa ada na mila. Ndjaona wababa watsanganyiha Marseille. Ndjaona wababa watsanganyiha Paris. Ndjaona wababa watsanganyiha Rennes. Ndjaona mafundi watsanganyiha Marseille. Ndjaona mafundi watsanganyiha Paris. Ndjaona hata ze association, des associations. Des associations za hanyu, mdungo ri hadaya, inu siku. Association culturelle, association tsidjidopvi, association, epvanu ze association za maendeleo za hanyu, inu siku. Leo association epvanu yetso organiser twarabu bayi. Epvanu yetso organiser mvinyo, wandru wano mvinyo wa vurubange. Epvanu zina association za urema ngoma bayi. Izo na association za maendeleo, epvanu maendeleo ndaya. Za maendeleo rahana wandru wafao. Epvanu maendeleo ndaya yani. Association ndazi yani. Association, association, epvanu zi association ngizo ndahu, epvanu ngizo ndahu, epvanu ngizo ndahu, epvanu usilamu ndahu, uro vumbwa. Epvanu binadamu ndahu. Mtsodjo shinda diaspora mtowe mapesa direct. Mtsodjo shinda epvanu mfanye. Mi tsivumbwa wa Lokomori, tsivumbwa ne madhwamana Lokomori tsizambe. Apvanga nimvumbwa ni nyinyi pvanu diaspora. Tsivumbwe madhwamana, tsivumbwe sirikali, tsivumbwe wa Lokomori ne sirikali, ne ezabidi wafanye. Meli za shahula na mala ibidi zirohe zeni. Sa tsi wavumbwa. Apvaha nivumbwe diaspora. Au kapvanu fundi mi tsandza nike hunu, hunu. Mi handza nivumbwe pia. Nyontsi pia nyi mrunge dhwamana. Mi handza nivumbwe hunu, nivumbwe hunu. Mi tsandza nike hunu, mi handza niambe pia. Nyontsi pia. Epvanu djani. Nyinyi bo watukufu. Kaidja stahiki diaspora. Nyinyi karitsumlinda nyi maudu mwende mwatowe, yani, maski na cache-nez za vero. Yo ngedjo ka honte. Mwali kwatsulinda diaspora. Mdje mbaliye cache-nez za vero na 40 euros. Yetsi nde twamaya ya hawa wadjihantsi usoni mwanyu.